Dragica Čarna, izvolite. Hvala lepa za besedo, Dejan. Moram povedati, da sem zelo počaščena, da lahko danes prebiram svoje pesmi, ker nimam velikokrat prilike brati svoje poezije v Sloveniji. In bom kar pričela z zadnjo pesniško zbirko Ljubezni brez doma, ki sem jo napisala v 5 jezikih. Ljubezen je večna samo v pesmih. Kdor piše pesmi, večno ljubi. Love is eternal only in poems. Those who write poems love eternally. El amor solo es eterno en poesía. Los que escriben poesía eternamente aman. L'amore è solo eterno nelle poesie. Coloro che scrivono le poesie eternamente amano. L'amour n'est éternel que dans les poèmes. Ceux qui écrivent des poèmes aiment éternellement. Jaz. Pesmi sonca. Brez svoje podobe sem, a ne brez samopodobe. Brez svojega časa, a ne zunaj njega. Naj se učim iz svoje modrosti, jo prebudim s pečo princeso, da mi spregovori za vsak čas. Brez svojega sonca sem, a ne brez svetlobe. Brez svojega sveta, a ne brez zemlje. Kot ptica nič ni mojega, razen kril, in hkrati vse moje, česar se dotaknem, kar vdihnem in kar živim. Nikjer nisem doma, a nisem brezdomka. Kot dež, ki domuje v oblakih, dokler ga sonce ne spodi in se ne porazgubi po zemlji. Brez meja sem, le v pesem ujeta. Svetloba so moje črke in pesmi so stepe in veter moj princ. Tu sem in tam, v začetkih in koncih, v zvezdah in zemlji, delček celota, jaz. Sin mi imagen estoy, pero no sin autoimagen. Sin mi tiempo, pero no fuera de él. Ojalá aprendiese yo de mi sabiduría y la despertase como a una princesa durmiente, para que me hablase en cada tiempo. Sin mi sol estoy, pero no sin luz. Sin mi mundo, pero no sin tierra. Como un pájaro, nada es mío, excepto las alas y al mismo tiempo todo lo que toco. Respiro y vivo. No tengo casa, pero no estoy sin hogar. Como lluvia que se aloja en nubes hasta que el sol la persigue y se desvanece por la tierra. Sin límites estoy, solo en mi canción capturada. Mis letras son luz, y estepas mi poesía, y el viento mi príncipe. Estoy aquí y allá, en el principio y en el final, en las estrellas y en la tierra, el fragmento, el todo, yo. Ko pišem pesmi, svet misli, da jih pišem tebi, ljubezen, a jih ne pišem tebi. Ko pišem pesmi, svet misli, da jih pišem tebi, bolečina, a jih ne pišem tebi. Ko pišem pesmi, svet misli, da jih pišem tebi, svetloba, a jih ne pišem tebi. Ko pišem pesmi, svet misli, da jih pišem za umetnost, za prestiž, a jih ne pišem njima. Ko pišem pesmi, svet ne misli, da jih pišem sebi, Amazonki v meni, da zame so. Ko pišem pesmi, jih pišem zase. Sebe zorim, odslavljam nesmisle v sebi, opogumljam žensko v sebi, nazdravljam ljubezni v sebi. Toliko verzov, da se začutim, kdo sem. Toliko verzov, da se začutim, kdo nisem.
toliko verzov, da si tlakujem pot v čas. Brez smisla so pesmi, v katerih me ni. Brez smisla je čas, v katerem me ni. Brez smisla je luč, ki mi ne sveti. When I write poems, the world thinks that I write to you love, but I do not write to you. When I write poems, the world thinks that I write to you pain, but I do not write to you. When I write poems, the world thinks that I write to you light, but I do not write to you. When I write poems, the world thinks that I write for art, prestige, but I do not write for that. When I write poems, the world thinks, don't think that I write for me, for the Amazona inside of me, that they are for me. When I write poems, I write for myself, I mature myself, I get rid of nonsense in me, I encourage the woman in me, I cheer to love in me. Many verses to feel who I am, many verses to feel who I am not, many verses to make my way in time. Without meaning are poems if there is no me. Without meaning is the time if there is no me. Without meaning is the light it doesn't shine for me. Pred vrati, scrivo ergo sum, pišem torej sem. Pred vrati stojim in si obuvam sandale vesolja. Tolikim oknom sem snemala uzde in risala mavrice, ko je padal sneg. Tolikim vratom lepila trakove, jih barvala z odrekanji, da so bila manj žalostna. Tolikim bregovom poklonila korake, da je bil tok reke manj mrzel. Tolikim mislim umila peruti, da so krivde izgubile težo. Tolikim vetrovom pripravila dom in zakurila kamin, da je manj zeblo. Zdaj sem tu, svetla, in reka je v meni, in breg poznam in svetlobo mavric. Topla, vetrovi me grejejo, s poljubi mi nosijo darila, in nebo je moje in vse luči, in jaz stojim pred vrati, da si obujem sandale vesolja. Čas, ki je moj, in vse zvezde v mojih sandalih, in vse lune po krilih, in vsa sonca v mojih očeh. Pred časom stojim, oblečena v čas, in čas mi Boga, ki sliši in ljubi. En la puerta estoy, poniéndome las sandalias del universo. A tantas ventanas quité las bridas y dibujé un arco iris cuando la nieve caía. A tantas puertas puse cintas adhesivas y las coloré con sacrificio para que fuesen menos tristes. A tantas orillas de ríos ofrecí los pasos para que su corriente fuese menos solitaria. A tantos pensamientos lavé las alas para que la culpa perdiese su peso. A tantos vientos preparé hogar y encendí una chimenea de fuego para que hiciese menos frío. Ahora estoy aquí, radiante, y el río está en mí, y la orilla conozco, la luz del arco iris. Cálida, los vientos me dan calor, con besos me llevan regalos, y el cielo es mío, y todas las luces, y yo delante de la puerta estoy, para ponerme las sandalias del universo. El tiempo es mío, y todas las estrellas en mis sandalias, y todas las lunas sobre mi falda, y todos los soles en mis ojos. Por delante del tiempo estoy, vestida de tiempo, y el tiempo me obedece, escucha y ama. Pesmi lune. Ljubezen
Brez svinčnika ljubezen ne potrebuje zvezkov za puk. Il mio mondo corre a volte solo, senza di me i passi, senza di me gli occhi, senza di me il cuore, vagabondando con i venti, con la tramontana di una città amata e dimenticata. A volte si cerca tra i bambini di un tempo, nei borghi di una volta, tra le vite dei campi, tra i cespugli in mezzo ai prati, abbandonati, nascosto tra le rondini dove il sole balla per il Natale e per le feste di tutti i santi, svegliato dai baci seducenti degli angeli, in cerca delle anime amiche. Il mio mondo piange, a volte solo. Non si ritrova tra i mosaici di Roma, non si rivede tra le colonne di Bernini, non passeggia per piazza Barberini, non insegna tra le aule della Sapienza, non ritrova gli sguardi di dolcezza, di tenerezza, per gioire, per ridere, per ripulire le immagini dei venti che chiudono i respiri alla vita. Il mio mondo corre a volte solo ed io mi privo di lui, può uccidere con lo sguardo, con un sogno, con la data di scadenza degli amori a breve termine. Il mio mondo corre tante volte solo, a volte sopravvive il dolore, a volte la stanchezza, a volte la metà di me. Moj svet beži včasih sam, brez mene koraki, brez mene oči, brez mene srce. Potika se z vetrovi, s tramontano, ljubljenega, a pozabljenega mesta. Včasih se moj svet išče med otroki nekdanjih svetov, v vseh preteklosti, med življenjem pol grmičevja, sredi zapuščenih travnikov, skrit med lastovke, kjer sonce zapleše v božiču in v prazniku vseh svetih, prebujen s poljubi zapeljivih angelov, v iskanju duš, ki so si lepe. Moj svet včasih joka sam. Ne najde se med mozaiki Rima, ne najde več med Berninijevimi uboki, ne sprehaja več po piazzi Barberini, ne predava več po učilnicah Sapience. Ne najde pogledov nežnosti miline, da bi sijal, da bi se smejal, da bi se očistil podob vetrov, ki zapirajo vdihe življenja. Moj svet beži včasih sam. In jaz se mu odrekam, lahko ubije s pogledom in sanjami z iztekom trajanja, ljubezni na kratek rok. Moj svet beži tolikokrat sam. Včasih preživi bolečina, včasih utrujenost, včasih le polovica mene. Pesmi Lilith, come Zebe in i Versaceja, ki bi me pokril. When I feel cold and no Versace to cover me. Poesía de Lilith. Un solo amor. Una sola poesía para las millones no cantadas, no capturadas en el cuerpo, entre los pechos, entre las caderas. Me falta. Vestida, desnuda, salvaje, sin braguitas, sin medias, sin faldas. Me falta. Libre, fatídica, atrevida, pervertida como Lilith. Me falta. No salvajada sobre tu cuerpo, no bebida entre tus labios. Adán, me falta. Un solo amor, una sola poesía para las millones, no cantadas, no capturadas. En el cuerpo, entre los pechos, entre las caderas, me falta. Una sola poesía, un solo amor, solo un Adán, me falta. Ena sama pesem, ena sama ljubezen. Za vseh milijone zapetih, neujetih v telo med prsi, med boke, mi manjka.
slečena, gola, divja, brez hlač, brez nogavic, brez krilca. Mi manjka. Svobodna, usodna, predrzna, perverzna kot Lilit. Mi manjka. Neukručena na tvojem telesu, neizpeta med tvojimi usnicami. Adam, mi manjka. Ena sama pesem, ena sama ljubezen. Za milijone zapetih, neujetih v telo, med prsi, med boke. Mi manjka. Ena sama pesem, ena sama ljubezen. Samo en Adam mi manjka. Pesmi Venere. Zaklenila sem čas. Toliko srca naenkrat, samo za ljubezen. Ho chiuso il tempo, improvvisamente tanto cuore, solo per amore. Boginja. Igre prebujenih svetlob v snežno-belih zvezdah dobivajo obrise sonca, ko me boža tvoja dlan, ko mi zibajo tvoje misli, ko mi srce prihaja naproti, ko me razvajajo tvoje hrepenenja, ko mi prinašaš cvetlice v poljub, ko trobentice zadišijo z vonjem lilij, ko jablanini cvetovi zaplešajo z vetrom. Dihati, sanjati, leteti. Pogleda se najdeta. Čudna sopota modernih naves. Se strzneta. Koliko poljubov sva zamudila. Se soočita. V katerem veku sva se zadnjič srečala. Se objameta. Kateri bogovi so na najini strani. Nas zdravita. Grenka vina želja so prava, dihati, sanjati, leteti. Svetloba kliče globina zvalovi v upanju, nezaupanju, v seštevanju in odštevanju. Čigava bo luna, kdo bo njen? Čas opozarja, brez vonja so steze iz kock. Vabi, brez poslanstva je luč, ki ne sije nikomur. Čuti, brez smisla je dan, ki se ne sreča s seboj. Uči, mrtev je človek, ki je brez ognja, opogumlja. Zadihaj, sanjaj, poleti. Tako ostaneš ti, tako ostaneš boginja.